et miks mul täna see särk seljas on, on see, et Red Bull Racing Team, Formel 1, Sebastian Vettel. Ühel ilusal päeval New Yorkis juhtus juhu asi, et lähme trenni, päike paistab ja järsku ilmub riietusruumi Sebastian Vettel. Minul ja meie meeskonnal oli väga, väga au näha ühel päeval riietusruumis teda surus kõigile kätte ja tuli meile trenni. 2010, 11, 12, 13 oli Red Bulli Formel 1 maailmameister. Ja kuna ta on suur jalkafänn ja siis tal oli USA's see asja ja just see üks GP seal Kanadas oli ja tuli meile trenni ja pilt on mul kuskil arhiivis, aga ütleme väga, väga meeldiv oli tutuda sellise inimesega, keda igapäev ei näe ja ikkagi maailma üks kõvemaid formelisõitjaid ja selles suhtes oli au näha, et inimesele pakub huviga muu spordiala ja tuleb läbi ja ütleb tere ja surub kätte, et väga, väga meeldiv elamus ja see on kindlasti minu jaoks eluks ajaks meeles ja tänu sellele ma käisin ka paar aastat hiljem esimest korda elus formeli võistlust ise vaatamas, see oli küll Ungaris, aga selles suhtes, et väga, väga lahe üritus ja muidu ma arvan sinna, kui tema tulek ei oleks meie trenni toimunud, siis ma arvan, vormelisõidu vaatamist ma poleks siia maani tänaseni käinud vaatamas.